Halo semuanya, semoga sehat selalu. Kali ini saya akan memberikan informasi tentang tanaman di teras rumah minimalis. Ukuran rumah yang kian mengecil memberikan dampak juga bagi taman. Ada yang tamannya berukuran kecil, bahkan tidak ada area untuk tanaman sama sekali. Meski demikian, kamu tidak boleh bersedih hati karena ada beberapa inspirasi untuk taman depan rumah persembahan kami. Taman tidak selalu harus berada di area yang terbuka, bagian teras rumah yang beratap pun bisa disulap menjadi sebuah taman depan rumah. Caranya bukan dengan membongkar lantai teras supaya bisa ditanami bunga-bunga, melainkan dengan meletakkan pot-pot bunga di lantai teras. Agar penampilan teras terlihat cantik, pilihlah daun lebar dan warna yang senada dengan eksterior rumah, misalnya bunga gelombang cinta. Living wall atau taman vertikal ini merupakan sebuah solusi bagi kamu yang ingin memiliki taman di area terbatas. Manfaatkan dinding kosong sebagai taman depan rumah seperti ini. Pertama-tama kamu harus menyediakan kayu atau besi penyangga. Kemudian, sediakan pot-pot kecil berisi tanaman hijau. Setelah pot-pot tersebut siap, gantungkanlah pada kayu atau besi penyangga yang sudah disediakan sebelumnya. Saat tanaman tersebut tumbuh, maka rongga-rongga penyangganya akan tertutupi dan terciptalah taman pada dinding. Agar living wall ini terlihat lebat dan asri, pilihlah tanaman hijau yang daunnya tumbuh memanjang. Tidak punya lahan untuk meletakkan pot tanaman kesayanganmu. Gantungkan saja pot-pot tersebut di area depan rumah, sehingga terciptalah taman depan rumah yang sederhana. Pilihlah pot berukuran kecil dan rantai besi sebagai penggantungnya supaya pot-pot tersebut tidak mudah jatuh dan melukai penghuni rumah. Jika kamu memiliki anak kecil yang aktif bermain di luar ruangan, pastikan pot-pot ini digantung jauh dari jangkauan mereka. Tanaman yang cocok untuk menghiasi pot ini adalah aneka jenis bunga gantung dan tanaman herbal. Demikian sedikit informasi dari Ibu, semoga bermanfaat. Terima kasih.